posachedwa patu kupasilani mmene zilili mu mzinda wa Lilongwe pamene abungwe la SIDED mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo a Silvester Namiwa akuchitisa lero lino press briefing makamaka pa nkhani zimene zikuchitika mdziko muno komanso kufuna kuyankhapo za Sona imene a president adayankhula ndi zinthu zina zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. Takhalani pompo mumvesere. On a theme, a call to revive citizen power and address the forex crisis. Once again, I am Lea Marigano. Ndikulandireni kuchokera kuno ku Korea Garden mu mzinda wa Lilongwe. Kuno mvula ndithu ikugwa ndipo kamphepo kakuomba ndithu. Ndikulandirani kuno kumene bungwe la SIDED likhale luchitisa msonkhano wa atolankhani kuyankhula ndi Malawi makamaka pa nkhani yokhuzana ndi mavuto akusowa kwa ndalama yakunja amene ali mdziko muno ndi zina. Ndiye mkulu wa bungwe limeneli a Silvester Namiwa ndi amene akhale akuyankhula kwa atolankhani komanso mamembala ena a gulu limeneli. Ndikupemphani kuti mukhale pomwepo titsatire bwino lomwe kuti kodi lero atitengera zotani. Kachikena ine ndi Lea Marigano. Ndipereke programu hii kwa a Silvester Namiwa amene ali mkulu wa bungwe limeneli la SIDED kuti atipasire zonse zimene akonza tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Choyamba mundilole kuti ndikulandireni ndi manja awiri inu anzanga olemba kusindikiza komanso kufalitsa nkhani amene muli mu chipinda chino komanso anzanga amene tili limodzi kusogolo kuno mawa uno. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa monga mwamvera kunjaku mvula ikulikitika. Ndinali ndi chikayiko kuti koma kumene sitikakhala tokha ndi mwaonesa kuti mumakonda dziko lanu komanso ndinu anthu okonda ntchito yanu nchake tili pano. Koma mukudziwa kuti ndife mtundu wopa Mulungu, choncho tikhala tikulephera ngati tiyambe kukampisana zimene tabwera nazo pano osayika zonsezi m'manja mwa Mulungu. Chifukwa chimenecho ndimafuna ndipemphe lero sitipempha ozipereka tichita kungosankha. Abwana aku Capital FM mutipempherere. Zikomo kwambiri. Msonkhano uno tikupemphera mutitsogolera ndi kuti zonse zimene zikambidwa pa malo ano zikakhale zomangirira dziko lathu. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen. Amen. Tithokoze kwambiri a Joseph Mazizi chifukwa cha pemphero limenelo. Chinthu chachiwiri, nthawi zambiri mukakumana anthu mumatha kungonena kuti tikwadziwa ndauche koma nkutheka kuti ena simukwadziwa. Choncho amakhala kuti anthu ena amasuka ena sakumasuka. Ndi chake pachichewa pali mawu amanena kuti awiri sayenda asanapangane. Poyamba ndikaganiza kuti nchichewa chabe komabe mawu amenewa alimo ngakhale m'buku loyera. Choncho ine anditchula kale dzina langa ndi Silvester Namiwa, mkulu wa bungwe limeneli, bungwe lanu la Malawi, bungwe la SIDED. Koma kusogolo kuno sindili ndekha, ndimafuna ndapase bwaloli aliyese atchule dzina lake. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Omega Tsiku SIDED. Zainabu Hassan Koseni Citizen. Popeza kuti kuno mwatidziwa kumene konso anthu akuziweni anthu angayambe kudabwa kuti mwati ndi msonkhano wa atolankhani koma atolankhani wali kuti. Zikomo kwambiri. Joseph Mazizi, Capital FM. Suzana Nkoma, Tamvani. Amandi uza ena yake kuti ndithokoze ku Zodiac. Osati fe kuti ti live pa Zodiac ayi koma aligwira ntchito yotamandika. Pa Zodiac wali ndi nyimbo yawo pena pake kuti boza limathawa chilungamo chikafika. Titabwatikidwa ndi boza ku parliament lachisanu. Iwo sadachedwe anayamba nthawi yomweyo kubweresa poyera pa Chingerezi amati kupanga unpack malays state of the national address imene inali ndi boza la mkunguniza anayamba adasogolera ndi Zodiac. Tikuthokozeni Zodiac mwagwira ntchito yabwino. Kuteroko tikamati inu ndi nthambi yachinayi ya dziko timanena zinthu zimenezi. Pamene palibe chilungamo muzibweresa chilungamo, pamene pali mdima muzibweresa kuwala. Tathokoza mupitirire kugwira ntchito yotamandika. Amalawi akukondwera kwambiri. Chinthu chachiwiri chonena kuti tili kusona ya boza yomweyo taona nduna zikuyankhula kuyikira kumbuyo zimene amayankhula bwana awo Chakwera. Ndiye sitinamve chinthu chimodzi. Timafuna taafuse a Moses Kunkuyo kunena kuti
mmene amayankhula mu Sona ija President Lazarus Chakwera ati sakukhutira nawonso ndi za Commission of Inquiry ija. Ndibwereze pamenepo ananena kuti iwonso ali ndi mafunso monga ngati mayi Mere Chilima. Ndi mwina nkutheka kuti a president sidamve bwino ndi a Moses Kunkuyu nkhani imene muyankhepo mukamayankha musayiwale nkhani ija onena kuti kodi adawuza Chakwera kuti ndege ija inakafika ku Mzuzu ndi ndani. Funso limeneli ndikukhulupirira kuti Amalawi adina uchidwi kwambiri. Ndiye mu State of the Nation Address ija Sona yaboza ija adakamba ponso zimenezi. Ndiye timafuna Moses Kunkuyu muyankhule kuti kapena mwina sidamve bwino a president kuti nawonso sakuyikhulupirira Commission of Inquiry yawo yomwe imene anakhazikisa ija. Funso ndi limenelo kuchokera kwa Malawi. Nkhani ina ndionena kuti sabata latha lachitatu tinalipo mpano timakamba nkhani za mafuta. Ndiye kuna abwera telefoni nzika ina yokonda dziko lake amandina kuti ndifa chani mpaka na pano nkhani ya mafutayi dzina la mlembi wamkulu ndi nduna Michael Zambasi kutchulidwa pamene chikhalirecho iwaja ndi wapampando wa kampani yonokma. Ndiye ndanena kale kuti bungwe ndi Malawi anthu akatifunsa mafunso timangobwera nawo pano kuzapereka komanso nzika yokonda dzikoli imandifunsa kuti kodi bwanji asidedi simukupanga chidwi kuti muuze mtundu wa Malawi. Tikumva kunena kuti anthu akukakamiza kapena akunena kuti mafuta akwere mtengo. Kodi inu asidedi bwanji simunachite chidwi kupanga kafukufuku kuti mwauza Malawi kuti kodi palita imodzi ya petrol pamalowa zichani ndi chani, palita imodzi ya diesel pamalowa zichani ndi chani. Ndiye ndimafuna ndisindike pano kuti bungwe ndi lanu wa Malawi mauthenga onse otalandira tichita zofunikira. That said, allow me to go straight to the business of the day. As per the tradition, I have a statement which I'm going to read out. Ndinanena poyambirira pacha kunena kuti zokambirana zambiri zigona kwambiri pa chiyankhulo cha chinyanja chimene ambiri timamva nkuyankhula. Komabe popeza kuti nkhani ikukhuza mbali zosiyana-siyana za dziko lino kunali kofunikira kuti ndiwerenge chikalata china chija mu Chingerezi. Ndiye panopa tili ndi chikalatanso chomwecho chimene chathandauziridwa mu chiyankhulo cha chinyanja mundilole kuti ndiwerenge. Lilongwe lachinayi February 20, 2025. Amalawi tizuke nkupeza njira zothesera mavuto akusowa kwa ndalama zakunja. Nzomvesa chisoni kuti nduna zina akuluakulu aboma akuchipani cholamula komanso akumabanki atengerapo mwayi pa mavuto akusowa kwa ndalama zakunja komanso kusiyana kwa mtengo wa dola ku banki ndi pansika osavomerezeka uja amati black market kuti azilemerese okha. Izi ndi zomwe bungwe la SIDED lapeza mukafukufuku wake. Malinga ndi kafukufuku wathu izi ndi zina mwa zifukwa zomwe zikupangisa kuti ndalama ya dziko lino izichepa mphamvu tsiku ndi tsiku poyerekeza ndi ndalama zakunja. Mwachisanzo atangolengeza kuti muzitupa zoyenda nazo zotchedwa visa card musakhale ndalama kale kamba kuti sizimagwiritsidwa ntchito bwino. Mabanki anasintha thabwa nkusiya kugulisa ndalama ya dola yomwe pakali pano akuti akuyisintha pa mtengo wa 1751 kwacha. Chodabwisa nchakuti ndalama ya dola yomwe akusunga mabanki ikumagulisidwa kwa akuluakulu aboma omwe akumayenda maulendo opanda pake. Akatero abomawa akumakagulisa ndalama ya dolayi kwa a business ku black market pa mtengo okwera. Amalawi adziwe kuti pa nthawi yomwe ndalama ya dola ikusowa nduna ina yomwenso ndi mmodzi wa akuluakulu achipani cholamula cha Malawi Congress agula nyumba pogwisa ntchito ndalama ya dola. Posachedwa apa ndunayi yomwe sititchula zina lake padakali pano inakapempha ndalama za dola ku banki ndipo idatenga $450,000 pa mtengo wa 1751 yomwe inakwana 788 million. Ndipo adatenga ndalamayi nkukayigulisa kwa mwenye pa mtengo wa 4,200 ndipo idakwana 1.8 billion Malawi kwacha. Apa ndunayi idapanga phindu loposa 1 billion pompo. Izi zikutanthauza kuti mwenyeyi anakawula katundu wa stolo zake pogwisa ntchito mtengo wokwera omwe wagulira dola ndipo akugulisa katundu uyu mokwera mtengo. Izi zichomwechi kamba kuti ndunayi yapanga zozikonda koma mwenyeyu akadapeza dola ku banki pa mtengo wovomerezeka bweza adauda katundu pa mtengo wabwino ndi kugulisanso pa mtengo wabwino.
Izi zingofotokozera chifukwa chomwe nduna ndi akuluakulu ena aboma komanso chipani akuyenda ku mayiko akunja osati kukatumikira Amalawi koma kupanga bizinesi pomagula ndalama ya dola nkumagulisa pa black market nkumazilemeresa okha. Tikumvesedwanso kuti akuluakulu ena aboma akumakagula ndalamayi ku banki yayikulu ya reserve. Pa zomwe takambazi zikuoneseratu kuti kuli chipwirikiti pa msika wa ndalama mdziko muno, ndipo kuti mabanki kungoyambira banki yayikulu imene sakugwira ntchito mokomera Amalawi. Izi zakhuza kwambiri anthu mdziko muno pomwe mitengo ya zinthu ikukwera tsiku ndi tsiku. Ngati izi sizisintha, mtengo wogulitsa ndalama ya dola pa black market ndi ku banki upitirira kukhala osiyana kwambiri, ndipo ndalama zakunja zisoweratu mdziko muno. Zinthu zathina kwambiri kamba kalamulo latsopano lomwe boma lakhazikitsa lomwe likugwetsa mphwayi nzika za dziko lino zomwe zili mayiko akunja kuti zizitumiza ndalama zawo kudzera m'mabanki poti akuzisintha mokakamiza. Pakali pano anthu ena akudziwa mayina a anthu omwe akupanga mchitidwewu, koma afika pongoyang'ana ndipo sangakanene ku mabungwe othana ndi mchitidwewu monga la ACB ndi Financial Intelligence Authority, kamba kuti anthu omwe akupanga izi alinso ndi mphamvu zochuluka zolamulira kagwiridwe ka ntchito ka mabungwe awiriwa. Bungwe la SIDED likufuna kukumbutsa Amalawi kuti malinga ndi ufulu omwe malamulo a dziko lino amapereka makamaka kudzera mu lamulo la Constitution gawo 12 asachite mantha koma ayime ndi kubwera poyera nkulimbana ndi mchitidwewu omwe ukuopseza miyoyo yawo. Pa zifukwa zomwe takambazi, ife a SIDED takhazikitsa ntchito yoyamba kuunika makhalidwe a anthu onse amene amagwiritsa ntchito ndalama za misonkho ya Amalawi, ndipo tiwatchula mayina awo poyera. Pofuna kubwezeretsa mphamvu kwa Amalawi, bungwe la SIDED lakhazikitsa kampeni yomwe ikutchedwa The People Power Forum, bwalo la nzika pachichewa, pomwe nzika za dziko lino zizipereka mayina a anthu omwe ali mchuma chambiri chomwe chikuoneka kuti sichikugwirizana ndi malipiro omwe amalandira. Mu kampeni iyi bungwe la SIDED lapeza bungwe lakunja kwa dziko lino lomwe liyendese kampeni iyi kuonesesa kuti pasachitike zachinyengo kapena kukondera. Kampeni iyi tayigawa magulu angapo motere: nduna za boma 1, 2 andale osankhidwa monga ku State House komanso alangizi a president, 3 aphungu ku nyumba ya malamulo, 4 ogwira ntchito ku mabwalo a milandu, 5 ogwira ntchito mboma kapena mu kampani za boma. Njira yake ndiyosavuta, pakhala namba yotetezedwa yomwe anthu aziyimba kapena kulemba uthenga nkutchula munthu yemwe akumukayikira pakapezedwe ka chuma chake, yemwe akufuna kuti afotokoze poyera momwe wapezera chuma chake, ngati sanachipeze mu njira yakatangale kapena kuzembesa ndalama kapena kuba kumene. Kamba kuti mzika yabwino imayeneka kupereka msonkho, nchachiziwikire kuti a business iliyonse ikuyenera kukhala ndi umboni oti imapereka msonkho ku bungwe la Malawi Revenue Authority MRA poopa kukayikiridwa. Kudzera mu kampeni iyi Amalawi azitha kusiyanisa okha pakati pa anthu achinyengo ndi omwe amapeza chuma chawo mwachilungamo. Sabata ziwiri zilizonse kampeni iyi izalengeza mayina anthu omwe Amalawi awavotera kuti chuma chawo nchokayikisa. Nzomvetsa chisoni kuti mzika za dziko lino kupatula kusankha atsogoleri zilibenso mphamvu zofunsa atsogoleri momwe apezera chuma, poyerekeza ndi malipiro omwe amapeza pa ntchito kapena pa bizinesi. Ichi nchifukwa chake anthu omwe asankhidwa maudindo andale amakhala ozimva nkumaona ngati afikapo nkumaba chuma cha boma mopanda manyazi. Pakali pano bungwe la SIDED likupempha Amalawi akufuna kwabwino kuti athandize kampeni ndi upangiri kapena chuma chawo kuti izi zitheke, ndi kuthandiza Amalawi kutenganso mphamvu zawo momwe Constitution ya dziko lino imanenera. Chikalatachi chasayinidwa ndi a Silvester Namiwa, mkulu wa bungwe la SIDED. Zikomo kwambiri chifukwa chomvesera. Ndisanapereke bwaloli kwa zinzanga amene ndabwera nawo pano, ndimafuna ndinene kuti
dzikoli lili pa mavuto osauzana, dzikoli lafika pomvesa ululu chifukwa chakuti amalawi ambiri tasankha kukhala chete ndi kumayang'anirira. Anthu ochepa akupangisa kuti amalawi tonse tizivutika. Mwina amalawi ndinu mboni mwaona kunena kuti sabata ziwiri zitatu zapitazi katundu akukwera mtengo siku ndi siku. Nkhani yake ndi itabwera pano kuzafotokoza, ndipo mmene timayamba kuwerenga muja ndalandira message pompano kuti padakale panopa chipata cholowera kumwanza padakale panopa dolayo akuyisintha pa 7,000 kwacha. Posonyeza kuti ngati sizizuka, ngati sitikhala ndi mkwiyo ucha pa Chingereza amati holy anger, ndiye kuti amalawi ambiri tivutika chifukwa cha anthu ochepa okha amene tikuwadziwa, amene tasankha kuti tiwayikire kumbuyo. Zinthu zizafika povuta chifukwa cha zinthu ziwiri. 1, tikuyankhula pano mabungwe yomwe amalawi amadalira adathesedwa, kapena kuti anthu amene ali kumeneko adayikidwa mthumba. Mbuyo monsemu zinthu zikachitika mchitidwe onunkha, anthu amaziwa kuti tili ndi bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu. Lero bungwe limene likumalimbana ndi anthu oti atenga 78,000, anthu oti apereka 2,000 kuti akulefetereza, koma anthu enene akuba akuasiya. Ndikunena pano anthu amene akuononga dziko lino ndi amene ali ndi mphamvu zomalamulira ku SCP kuti ichi mugwire icho musagwire, umboni ulipo. Komanso nkhani zomayezembesa ndalama mwachisanzo, maiko ambiri pa dziko lapansi pano salola munthu kokagula nyumba cash. Koma ndikuyankhula pano zikuzaziwika kuti mu nthawi ino pamene amalawi akudandaula kuti dola kulibe, nduna ina yakagula nyumba osati makwacha kukalipira madola, dola yomweyo imene ikusowa mdziko muno. Ndiye mukaona apa zafika ponena kuti izi zikukhuza wina aliyense. Nthawi zambiri anthu makonda kuyang'ana kuti akuyankhula ndani. Ndikupempheni lero mogwada kunena kuti nkhani ya lero musaone Namiwa kuyankhula, nkhani ya lero musaone Sidedi kuyankhula. Ngati mufuna muchosepo nkhope ya Namiwayo, muchose logo ya Sidedi, muone kuti anthu amene amalikonda dzikoli akulilirira. Zomvesa chisoni zonena kuti mavuto awawa akukhuza anthu osauka kale, amene ali pa mavuto kalenkale. Ndeno inu abale athu amene muli kunja, tili ndi mayina, pepani lero nditchula mayina fandani nakale kuti we need holy anger. Dzikoli tasekerera zopusa nthawi yayitali, dzikoli likuwawa, amalawi ambiri akuvutika pamene anthu ochepa zawo zikuwayendera. Tiyambe ndi olemekezeka onjezani Kenani. Inu kumalawi zinthu zikathina mumabwera mumathandiza. Lero nkhani yafika unena kuti ngati sichitapo kanthu kulimbana ndi katero imeneyi kumalawi kuno zinthu zipitirira kuvuta. Ngakhale kuti abwera madola ochuluka bwanji saoneka, ifa madolawo akuzembesedwa kumapita pa black market. Amene akuzembesawo ndi anthu amene kuti ateteze kapena kuti asunge malamulo a dziko lino. Ndiye kwinaku tili ndi apirirani ku America, komanso tili ndi abitmanis, tili ndi Idris. Nonsenu amalawi nonse ndi amene sindingati kutchulani. Panopa ntchito yakula pamene pafika pano mponena kuti amalawi eni ake awombole dzikoli. Tikapanda kugwirana manja ikhala ngati boti. Muboti mukabowoka, ngalawa ikabowoka, pakamawo madzi inu mukasankha kuyang'ana kumbali ndiye kuti nonse mumira. Wina wake mkulu wina wake Charles Kajoloweka adadiuza nkhani ya boti jena mira ku America, the Titanic, ananena kuti pati ili nkati wina wake adamva guu kukona limozi ndi anangosiya kumangovina. Kenakanso wina kuzamva guu nkusiya kumavina kumasangalala. Kachitatu wina kuzamva guu osaziwa kuti mene amamva guu muja mu Titanic muja mumalowa madzi. Ndiye ndibwereke mawu a Charles Kajoloweka zafika pano siza Sidedi. Nifaka tanena kuti tikupempha amalawi wonse akufuna kwabwino amene muli mdziko muno kapena kunja kunena kuti ntchito iyi si nkhani yoti ndi ya Sidedi, ntchito iyi ndi amalawi. Ngati kuli gulu lina ndifuna kuti ntchito iyi litenge koma ipange zimene akufuna Sidedi, ifa Sidedi ndiokonzeka. Chimene ndifuna kunena pano nchonena kuti yafika nthawi yonena kuti anthu amene timaganiza kuti akonza kuthana mavuto athu ndi amene ali pasogolo kuonjezera mavuto athu. Nduna za boma, akuluakulu a boma ndi amene ali pano pasogolo kusonkhesera kukwera katundu kwa zinthu chifukwa kuti amakatenga ndalama ku bank ndi kumapitisa pa black market. Ndanena kale kuti zomvesa chisoni kuti ngakhale bank yayikulu yomwe imene inapasidwa mphamvu ndi amalawi kuti iziona kuti kodi ma commercial bank akugwira ntchito bwanji, komwekonso abomawa popeza kugwira ntchito ndi anthu awo akupita komweko kukatenga forex. Ndiye nkhani ili pano ndi nkhani yolira kuti amalawi tiyeni tizuke. Zikuchitikatu apa kukhala ngati kuti
anthu akusewera bawo kapena akusewera draft kapena chess ndeno tonse amalawi tawerama ndiye chessboard ayika pa misana pathu ngati sitizuka ndiye kuti tifera komweko kunsi kwa chessboard koma nthawi yakwana chifukwa ubwino wake constitution yathu imaneneratu kuti aliyense amene akugwira ntchito mu public office aliyense amene akugwira ntchito na amagwisa ntchito ndalama za Malawi mabwana ake ndinu ndi ine komano khala ngati kuti mphamvuzi timazigwisa ntchito siku limodzi siku lija limene timavota tikangowavotera anthuwa timasiya azipanga zimene akufuna kenako timadikira akatuluka mboma ulendo uno tisapange zimenezo ifake takhazikisa ntchito iyi kunena kuti amalawi avote amalawi mutumize ma message amalawi mutumize mauthenga kuti auje ndi auje mu ndandanda wa nduna tikwakayikira kuti muzaka 4 izi asanduka munthu wa business asanduka munthu olemera kwambiri ndiye ife tiyayitana abwere poyera azafotokoze ku mtundu wa Malawi kachiwiri anthu amene anasankhidwa maudindo osiyanasiyana mwachisanzo anthu amene amatumikira ku nyumba zachifumu ku State House komanso alangiza president amene onso ali ndi gawo lawo gawo lina mabwalo majaji maloya magistrate au nawonso ngati amalandira tambala yochokera ku Malawi ku Malawi Revenue Authority ngati amagwira ntchito ya Malawi ngati amagwira ntchito ifa cha alamulo amene onso ofunika kuti awunikidwe pomaliza anthu amene amagwira ntchito mboma anthu amene amagwira ntchito ku makampani aboma aliyense amene mukumuona kunena kuti ndalama zimene ali nazo chuma chimene ali nacho ndi kakhalidwe kake pa Chingerezi lifestyle zikususana kwambiri ndi mmene zikuyenera chuma cha dziko lino tisakhale chete nthawi yakwana kuti tikonze zinthu ndinanena kuti sindili ndekha amanena kuti mulandu wopanda mboni ndovuta mundilolekaye kuti ndikhale ngati kuti ndimwere madzi ndipereke bwaloli kwa Omega tsiku wa seeded 1 minute mwina nkukhala ndi choonjezera zikomo kwambiri nimafuna ndilankhuleko ngati forex ipitilire kusowa ndiye kuti zinthu zizikwera tsiku ndi tsiku ndiye pamenepo mtundu wa Malawi sakuganizira komanso nimafuna tauze a president kuti auze nduna zawo kuti zisiye kuyenda chifukwa ngati sapanga zimenezo makampani akuluakulu atsekedwa chifukwa chosowa forex nimafunanso ndipemphe achinyamata kuti tiyeni tigwirane manja ndi kubwera poyera komanso tilankhule zakukhosi kuti tithane ndi vuto limeneli zikomo kwambiri Omega 6 bwaloli mundilole ndipereke kwa abitisided 30 seconds kuti mukagauche blanket zikomo kwambiri pamene zinthu zafika posaudzana mdziko lino pali anthu ena amene akulandira salary 70,000 kupeza thumba la chimanga lili 110,000 funso nkumati ndiye moyo wa anthu uziyenda bwanji nkumati amalawi omwe wafuna kapena ayi zinthu sizili bwino chimanga chakwera kwambiri uposera ndalama imene munthu amalandira ku ntchito kwake tafufuzani zinthu zimenezi mutithandize tili pa mavuto kwambiri tafinyika ndipo tikulira ndipo dziko lathu siluyenda bwino lopang'ono ndipo ifeyo tinayesetsa kuti mutithandize koma simutithandiza mwatika pa mavuto zikomo kwambiri mene abiti akutchula nkhani ya mtengo wa chimanga ndakumbukira zija adayankhula Lazarus Chakwera m'maso muligwa ku nyumba ya malamulo atawafunsa kuti kodi mukudziwa kuti chimanga nchokwera mtengo muno adayankha kunena kuti ubwino wake mukagulisa matumba awiri achimanga ukumatha kugula thumba limodzi la fetereza nimafuna ndipange report lero bwana president kunena kuti lero lozafika poti duzi pano pakhala thumba limodzi la chimanga lomwe ukapeza fetereza kutero kuposa chero apompa ngati simuchitapo kanthu zipezeka kuti pa thumba limodzi la chimanga uzipeza fetereza ndi chenji amalawi akuvutika koma nchomvetsa chisoni kuti tikuona anthu aboma kuphatikizapo achiwiri anu akumayenda ndi matumba achimanga ndi matumba aufa kodi sizikanakhala za nzeru kunena kuti chimanga chimenechi chikakhale ku Admark izinso zikundikumbusa kuti kodi Admark mudatheseranji Lazarus Chakwera ndibwereze kuti kodi Admark boma lanu lidatheseranji Robin Lowe chiganizo choti muthese Admark chidachokera kuti mbiri ikamazalembedwa pena pake amalawi sazayiwala kuzalemba kuti kunali ulamuliro wa Lazarus Chakwera amene anali mbusa amene anali kunja kwa boma ankanena kuti azakonzanso ntchito za Admark atapasidwa mwayi kuti alamulire ziko adathesa Admark tikuyankhula pano ku Admark kuli nkhani zomvetsa chisoni kunena kuti ana adasiya sukulu chifukwa anthu anachosedwa ntchito 5,000 chakuti pamene munalonjeza 1 million jobs lero
anthu akuvutika njala ndikunena pano chimanga chafika 110,000 monga amene anena abiti koma ndifuna ndikuwuze na Malawi lero kuti Malawi muno chimanga chilimo koma anthu amene chimangawo akusatira mfundo zopotoka za boma lino chifukwa akadakhala kuti boma sidaseke Adimark kwa Adimark kumagulitsa chimanga 30,000 palibe akanagulitsa chimanga chake 50,000 palibe akanamugula ndipo lero atangoti boma lapanga chiganizo kuti Adimark ili osokhale chimanga muona nthawi yomweyo mtengo wa chimanga utsika koma tili ndi asogoleri osalabadira za Malawi ndibwereze pamenepo tili ndi usogoleri osalabadira Amalawi ndiye ino amene amakutengani mmalole kumapita msonkhano ndikukhulupirira kuti mutha kundimvetsa bwino kuti poyamba muja amakupasani 1000 akakupasani 1000 makwanisa kukagula ufa ndikukagula konso ndiwo nkukadya ku nyumba lero ngakhala kupasani 5000 sikukwana blade yomwe sikukwana blade in sugar so pano nthawi yakwana yona tigwirane manja chifukwa anthu amene timakhulupirira kuti akonza zinthu achi ndi amene akusonkhezera mavuto athu pali zinthu zingapo zimene zikupangisa kuti moyo uzilimba Malawi muno ndiyeno tigwirane manja inu ndi ine tithane ndi zimenezo ndanena kale kuti akwanisa kuyika mtumba mwawo ACB koma sangakwanise kuyika Malawi tonse 22 million mtumba mwawo anthu ogwira ntchito ku ACB akumaopsezedwa anthu ogwira ntchito ku financial intelligence FIA adayiwalako za ntchito yawo chifukwa chokuti amene akupanga zimenezo akuchitira kuti bwana wabwino amapangisa moyo kuti ukhale wokhweka bwana wabwino sasakaza zinthu ndiyeno mudziwe kuti section 12 imanena kuti mphamvu zimene akugwisa ntchito a Chakwera mphamvu zimene akugwisa ntchito nduna zawo mphamvu zimene ali nazo aphungu mphamvu zimene ali nawo makansala mphamvu zimene ali nazo mkulu wa MRA kaya wina aliyense amene mungotchule mphamvuzo ndi zanu mphamvuzo tango abwereka ndiye tisalole anthu ochepa kuti awononge dziko lino choyambirira tigwirane manja pa nkhani ya forex tithane ndi nkhani ya forex tikatere titenga nkhani yachiwiri ndinene pano musindika kuti ngati sipachitika kanthu ndanena kale kuti kumwanza lero dolayo akuyigulisa pa 7,000 siku lina ngati la lero sabata ya mawa muzandivomereza itafika 10,000 ndezikatere kampani ziyamba kuseka ndiye kuti anthu kandalama kochepa kamene amalandira pamwezi kaja sakalandiranso zakukwera kwa mtengo wa zinthu palibe ndingamuuze IMCP, DPP, UTM, Ford, kanda chipani chanji akundimboni kunena kuti lero katundu akwera mtengo siku ndi siku ndipo sindikukhulupirira kuti anyamata aboma ndilomweri ali ndi shop yawo imene makagula zinthu zosika sindikukhulupirira choncho koma chimene sakuziwa nchionera kuti anthu awo amene amaombera mmanjawo amene amanena kuti ndi akatunduwo ndi amene akumatenga ndalama ya forex imene ili ku banki ndikumapita nayo ku black market ndikumapanga maphindu pompo inu ntchito yanu kuombera mmanja mukaombera mmanja akakupasani 50,000 sikukwananso thumba la chimanga choncho nkhani yabwino ndionera kuti lero tabwera kuzakamba zokhuza dziko la Malawi tabwera kuzakamba zoti tizimasule we should liberate ourselves. I'm talking to patriots, I'm talking to well-meaning Malawians. We need to join hands, we need to invoke holy hunger. We have entertained mediocre, we have entertained these cartels for unnecessarily too long. It's high time that we need to rise up and act. If we don't rise up, we are finished. Thank you very much. Ndinanena kuti uno ndi msonkhano wathu lankhani ndiye ndisakomedwe nkoyankhula ndisegule baloli koma msonkhano wathu lankhani sukhalapo popanda zokambirana ndiye timayankhula kupereka mtolo umene tinali nawo kwa inu atulankhani muli muno komanso kwa Malawi amene akusatira kulikonse kumene ali nkhani ili pano ndi ya forex kunena kuti no one is holding banks accountable including the Reserve Bank of Malawi. So they need to be held accountable, they need to be transparent. Who is going to do that in the absence of the ACB? It is you and I, because we are the major stakeholder in this equation known as Malawi. Thank you very much for your kind attention. The floor is open. Press briefing ya lero lino Silvester Namiwa mkulu wa bunge limeneli la SIDED kuyankhulapo zimene zikuchitika mdziko muno. So mukhale pompo pamene tikhaleso mu video ina imene tikupasireni pompano ena mwa mafunso amene atolankhaniwa adafunsa ku mkumano umenewo.